Antigone, Silence. où es-tu? Me voici, Antigone, tu n'es plus seule. Il s'approche du centre de la scène où Antigone gît inanimée. Non, Antigone. Elle respire encore. Antigone, réveille-toi. Elle ouvre les yeux et inspire brusquement en apercevant Aimon. Aimon, te voilà, mon poète. Mais que s'est-il passé? Ces marques sur ton visage et tes bras, tu es couverte de sang. Oui, celui de ton père et le mien. Le tien, vous vous êtes battu, tu es gravement blessé. Non, ne t'inquiète pas. Au contraire, je me suis jamais sentie aussi vivante. Mais mon père, Le tyran est à genoux. tu l'as... Tué. Ismène entre en courant. Antigone, Antigone, nous étions tellement inquiets. Ismène, c'est bien toi. Tu as réussi. Tu es sortie de ce cauchemar. Le souffleur fait irruption sur scène, haletant. Pourquoi tu n'as pas fui, Antigone? Ils arrivent pour t'emmurer. Tu ne te rends pas compte de ce que tu as fait. Je ne peux gagner seul. Mon amour, mon poète, je ne suis plus seule. Sortent du décor un à un des jeunes. Mais d'où viennent-ils? De partout. Ils sont venus me rejoindre. Ils ont refusé de me voir persécutée. Ils veulent s'allier à nous dans notre quête de liberté. Oui, nous le voulons. Ils démontent les façades, démolissent les immeubles, mais ce ne sont pas des murs de pierre, mais des planches. Les murs du théâtre. Le théâtre du monde, le théâtre de la vie. Antigone, allons les rejoindre, ils dressent des barricades. Abritons-nous avec eux. Liberté, bas les masques. Liberté, abat les murs. Liberté, sortez de vos prisons. Les jeunes se postent derrière les pans de scène et déjà les forces de l'ordre les encerclent. Mais ils tirent. On meurt dans la rue. On meurt sur scène. C'est la vie qu'on assassine. La jeunesse qu'on extermine. Touchés par les projectiles, les rebelles s'effondrent. La barricade s'écroule et les survivants se hissent sur ce qui devient vite un radeau de fortune. Antigone, baisse-toi, ils te visent. Non, je dois montrer l'exemple. Je ne me cacherai pas. Si je ne me tiens pas debout et me mets à genoux, ou si je fuis, qui nous survivra? Ils nous ont rejoints car ils ont cru en nous. Je ne baisserai pas la tête. Liberté, bas les masques. Liberté, abat les murs. Liberté, sortez de vos prisons. Scène de chaos urbain. On ne distingue plus les morts des vivants. Le trottoir brûle, le goudron fond et ce liquide noirâtre se mêle aux rivières de sang. Le radeau flotte encore. Dans la nuit noire et feu, les froids adversaires se cachent derrière leurs boucliers. Survient alors le plus pernicieux des ennemis, l'ennemi intérieur. Celui qui vient instiller la peur et l'angoisse dans les cœurs les plus hardis. Chacun se tient la tête entre les mains, tous atteints par un bourdonnement sourd et froid. Les sirènes du désespoir. Abandonnez, fuyez. Rendez-vous, vous ne pouvez pas gagner. Je sais pas qui fait le cœur de l'espoir. Ne renoncez pas à graine de renouveau. Pensez à tout le chemin parcouru. C'est maintenant. Tenez bon. Il est déjà trop tard. Ce moment arrive à l'expiration de vos vies. Vous n'y arriverez jamais. Pourquoi s'acharner dans cette folie? Le système n'est pas une erreur, vous êtes l'erreur. Ne les écoutez pas. Vous êtes la fleur qui pousse au milieu des graviers, la source qui jaillit dans le désert, la luciole dans les ténèbres. Ayez confiance en vous. Regardez-vous, vous ne serez jamais assez nombreux. Où sont les autres jeunes? Personne ne vous a suivi. Antigone vous a manipulé. Mais tais-toi. En avant. Arrière, Croyez en vous. renoncez, Survivez. mourrez. Vivez. Ils ne m'écoutent plus. Vivez. Silence! Écoutez-moi. Entendez mon chant. Trop tard, Antigone. En proie au doute, au découragement, certains sautent du radeau et plongent dans l'abîme qui les entoure. Tenez bon. Il nous reste des pavés, des débris de murs, le bois de la Seine. N'abandonnez pas. Nous y sommes presque. Il faut y croire. Il faut toujours y croire. Antigone et les jeunes, encore debout, lancent des pavés et en reçoivent en retour encore plus violemment. Aimons! Atteint par un projectile à la tempe, le jeune poète s'effondre. Au milieu des jets de pavés, de planches, de clous, de bouteilles enflammées, Antigone se précipite à son chevet. Souffleur, au lieu de décrire, aide-moi à le protéger. Ramasse ce rideau rouge déchiré pour l'envelopper. Il respire. Faiblement, mais il respire encore. Réveille-toi, Aimon. Les derniers combattants se dressent sur leurs jambes pour élever une muraille de chair et protéger les deux amants. Il faut encore essayer, encore tenter, encore échouer. Mieux tenter, mieux échouer. Jetez vos dernières forces dans la bataille. Nous y sommes presque. Avec moi, criblons-les de tout ce qui nous passe sous la main.
Antigone et les jeunes restants lancent une volée de pavés et autres projectiles en tout genre, mais ils se font en retour projetés en arrière par une salve violente. Des éclats de pavés. Nous mourrons à coups de pierre. Mais d'où viennent-elles? Se pourrait-il que... Non, ce n'est pas possible. Ce sont celles que nous venons de projeter. Elles nous reviennent en pleine face, encore plus fort. Antigone descend du râteau et s'approche du devant de la scène. Elle pose ses mains à hauteur de visage dans le vide, comme elle le ferait sur une vitre verticale. Un mur invisible. Mais oui, c'est exactement ça. Le dernier mur. Il reste ce mur qui nous détache du public, nous relie mais nous sépare. Nous voilà enfermés dans notre histoire, condamnés à mourir ou à ne pas être lus ni vus. Antigone, il n'y a rien ici. Si, bien sûr que si. On ne le voit pas, mais on le sent. Tu ne peux plus le percevoir car tu es devenu un être de papier. Et toi aussi, Antigone. Tu es née dans les légendes antiques. Tu as raison. Et pourtant, c'est bien lui que je palpe sous mes paumes. Les jeunes, mais par quel miracle, nous nous sommes chacun retrouvés à ce point de jonction, ici, entre le réel et la fiction. Nous sommes enfermés derrière ce mur qui nous renvoie nos peurs, qui nous coupe de nos spectateurs, de la vie. Mais les rebelles, ils sont venus de la salle, des gradins, des coulisses. Leurs pierres rebondissent aussi dessus, même s'ils sont nés dans le monde d'aujourd'hui. Ils se heurtent également à un mur construit dans leur tête. Mur mental, mur de fiction lui aussi. Mur qui leur chuchote des paroles désespérantes et les cloisonne en dehors d'eux-mêmes, entre illusion et désillusion. Ce mur qui nous fait renoncer à notre être profond, nous empêche, nous affame et nous écœure, nous fait mourir à nous-mêmes. Souffleur, nous devons l'abattre. Viens avec moi. Je n'arrive pas à l'atteindre, Antigone. Plus tu te colles à lui, plus je m'estompe. J'irai seule alors. Adieu, souffleur. Merci. Prends soin d'Aimon et de ma sœur. Je te le promets. Satané mur, je t'abattrai. Public, encouragez-moi. Vous pouvez me voir, et moi je vous vois aussi, au fond de vos yeux, au fond de vos âmes. Je ne vaincrai pas sans vous. Nous ne pouvons pas nous toucher, mais je vous entends. Je vous sens. Rien n'est écrit. Il bouge, ça y est. Encore un effort. Mes mains saignent, mes pieds s'enfoncent dans le sol visqueux. Je n'en peux plus. J'entends la muraille se craqueler. La lumière s'engouffre par la fente. Les forces me quittent. Encore un effort, un dernier effort. Je vous devine. Je vous libère. Je vous aime. Antigone tombe dans une fosse entre la scène et les spectateurs dans un fracas supposant l'effondrement du mur. Le fracas laisse ensuite sa place à un bruit de vent qui passe et sort, le silence règne, noir complet. Donc, dernière scène, noir complet, personne en scène, des jeux de lumière émergent progressivement. Antigone en voix off. Boum. Feu, pierre, tir. Voiture incendiée, pavé éclaté, balle ensanglantée. Jaune, bleu, noir, rouge. La presse s'estompe à chacun de mes mots, qui la font apparaître puis à jamais disparaître. J'ai quitté le chaos du front et me voici à la mort. Ou bien à l'hôpital, je ne sais pas. Je n'ai pas froid, je me sens bien. Je pense, je parle, je sens, mais je ne vois rien, hormis le fracas de la bataille qui résonne encore dans ma mémoire. Où suis-je? Au tombeau, sous la terre, au-dessus des cieux. Une poussière étoilée recouvre mes paupières. Je commence à distinguer des formes, jeux d'ombre sur un fond coloré. Je me sens bien. Je ne sens plus mon corps, et pourtant j'arrive à me lever, à tâtons dans la pénombre qui couvre de moins en moins mes yeux. Les formes s'allongent, bougent, dansent. Chaque ondulation zèbre le feu. Fond tour à tour mauve, violet, pourpre, ocre. Les ombres semblent flotter, ondoient doucement au gré des teintes. Elles se dessinent, lignes sombres et nettes sur l'azur cotonneux. J'épouse leur rythme, m'étirant et m'étendant des pieds au ciel. Mon corps ondule, tremble, tournoie et se cambre. Ma voix résonne et j'entends ces échos qui s'élèvent et se répandent dans l'air. Ils se répondent. Un masque gît sur le sol, celui d'Antigone. 4 personnes sortent du public. Une personne pour chaque dramaturge cité. Lorsqu'ils lisent la citation, le nom du dramaturge apparaît. Un projecteur se braque. Le figurant revêt le masque avant de le transmettre au prochain. Quelqu'un veut lire ou je le fais? Vas-y. C'est plusieurs acteurs. Oui, Ouais. c'est chaque fois un Pas accord. chacun en lien. Bah, vas-y. Tu es ma sœur, ma petite sœur. Nous avons eu le même père, nous avons eu la même mère. Et maintenant, nous héritons ensemble des malheurs d'Oedipe. Vous me dégoûtez tous avec votre bonheur, avec votre fille qu'il faut aimer coûte que coûte. On dirait des chiens qui laissent tout ce qu'ils trouvent.
Et cette petite chance pour tous les jours, si on n'est pas trop exigeant. Moi, je veux tout, tout de suite, et que ce soit entier ou pas. Ou alors je refuse. Je survis malgré moi pour ces corps enterrés, de peur que les matins les aillent dévorer. Je vis non pour haïr, mais pour aimer. Sois courageuse et vis. Homme de la cité de mes pères, je parcours mon dernier chemin. Voyez-moi pour la dernière fois. Je regarde l'éclat du soleil. Je ne le verrai donc plus jamais. Ne larmoyez pour moi. Attends, c'est le même? C'est pas grave. C'est pas grave en fait, c'est un écho de voix. Ne larmoyez pour moi, mes sœurs, ne larmoyez. Pourquoi sanglotez-vous? Je suis née non pour une haine mutuelle, mais pour un mutuel amour. Mais Moi, moi, je vous appelle. Aidez-moi dans ma détresse. C'est à vous-même que vous viendrez en aide. ne vous attendrissez-vous pas sur moi. Faites comme moi. Faites ce que vous avez à faire. Mais si vous êtes un être humain, faites-le vite. Voilà tout ce que je vous demande. Et montre-moi si ton cœur, sous les coups du malheur, cesse de battre ou bien s'il bat plus fermement. La scène s'allume complètement, les trois figurantes déclamant Garnier, Brecht et Anouilh regagnent leur place. Je suis née non pour une haine mutuelle, mais pour un mutuel amour. Donc le figurant tend au souffleur le masque et la salle s'allume et c'est le souffleur qui termine. Par les ténèbres devant nous, violence et obscurité, par le feu qui se propage, par la douceur qui recule. Et vous, enfants de la nuit qui s'étend, cobayes de ces ogres inconscients jamais rassasiés. Et vous, enfants grandis trop vite, papier buvard d'une réalité pornographique. Et vous, enfants hors sol gavés d'engrais, fruits, s'enracinés, sans goût. Et vous, enfants algorithmes que l'on branche, que l'on programme, à qui on oublie de sourire. Moi, je vous vois. Vous êtes frêles, mais je vous vois. Vos pupilles dilatées brillent dans la nuit comme une armée de lucioles. La voûte céleste que vous formez indique un avenir phosphorescent. Je vous entends aussi. Vous avez beau mixer la réalité, vous ne parviendrez pas à étouffer la longue plainte qui fait souffrir vos cordes. Le rythme change, mais les désaccords sont les mêmes. Rhapsodie de la sourde révolte. Bong, bong, piou, bong, bong, piou. L'esclavage a seulement changé de nom. Je vous comprends. Enfin. Je vous comprends enfin. Alors l'heure est-elle peut-être venue que je vous fasse intervenir dans le cours de l'histoire? La Terre tourne depuis toujours sur elle-même. C'est sans doute pour cette raison que les hommes ont la tête à moitié à l'endroit, à moitié à l'envers. Mais la poésie du monde a toujours été propulsée par les rêveurs comme d'une catapulte, entraînant avec elle la terre et les hommes vers la lumière. Ces derniers temps, l'élastique de la catapulte a présenté des signes de faiblesse. Les rêveurs se sont fait rares, un avis de recherche a été lancé. Rêveurs, sortez de l'ombre, réveillez-vous, révélez-vous. Suivez Antigone, faites écho à sa voix, résistez à la violence. Dans l'accélération de la réalité, il y a quelque chose de corrosif, d'éreintant, d'annihilant. Mais n'oubliez pas qu'il y a toujours quelque part à l'ombre, à la fraîcheur du monde, à côté d'un ruisseau, une part d'inspiration pour le faire avancer, ce monde. Et à chaque orage, sortez sans peur. Bravez les éléments, venez vous placer sous l'éclair pour y puiser le plus d'électricité possible. Transformez-la, sublimez-la, travaillez à votre puissance, devenez ce que vous êtes déjà sans le savoir. Magique. Le spectateur sort du public et souffleur le temps de masque.